Tini ni live ma phaimo ni karon no ha. Nang bai sa kau salai ni hing ye live phai mi se. Bo channel wo video rao upload khe mai ya ong thanng. Taoh chung pa khe tongmo khe. Ai khe chung pai tong khe mo. Live wo join khe pai di. Kauthai thai ni salai nai nang bai. Election da. Bang se khuisi no. Ma Korbo area se, sudu chini tribal rao no Korbo. Mayang khantang sang kele. Comment khe di, comment, comment, spo nai tong. Jang bini Facebook page pho follow khelai di. Hello, guys. Tole, chung le YouTube le khe, khemai ya song tha. Sla lai ya ni. Bini khe Facebook se tole video khe tong ha do. Facebook follow khe di chung no nainai khe to. Sumali Reang hing ye Facebook wo naituh di. Hing khe nang chini video nuh nai Facebook wo. YouTube wo khe khe sla ya ni. Sumali Reang wo follow khe khelai di. Finally, rwi phaikha, iko. Kyo. The queen suddenly slipped with her young daughter straight into the river, but the guards and onlookers stood still at the riverbank. You see, under strict royal law, any commoner who touched a member of the royal family would be executed. So no one even dared to help as they saw their queen drowning right in front of their eyes, a tragedy that led the king to finally abolish this cruel rule. The queen suddenly slipped with her young daughter straight into the river. Vote sumo so naipai mi, sudu raja de sunaima se. Abo raja de no su o, guys. Omo tui ro suya khe train tei suphi ni. Bo uaingsa rao dal dal khe sa tongmo rao no. Uaingsa tono, o uaingsa tono ta sulai de nang pho. Dui jona nai tongja o, abo se comment khe ya ja ya, sni naima de wngkha. Sni yama de wngkha. Maya ni khongtang suni. Pach jona naiha comment khelai di, comment khelai gra di. Hello guys, joto no sari kaham. Belai no o je tongpai khna. So sad for us because chung room o se exam tong mi. 108 khan pot blai. Laiha, laiha, laiha. Aibi mate khuchok maha. Khuchok sa. O khuchok sa no. O sa. Khuchok sa. Hello guys. Khe pho se comment khe nai kroi nai ni mo le pajak na. Hello guys. Joto no happy Buisu. Buisu sari. Chulai Christian mo ne. Arpho khe chini Bru Buisu ba. Aro ro barandi ro. Jem jem ro nuya phi pho ang le cha phi jam ba. मुस्कुराने की वजह तुम हो। Authentic translation. Chini video le nuhna ya na le tere. Khe pho comment rao khe ya hing khe le tere le nuh ya na le. Tokhon nung buhkhoih ha ta, khui di sa di ang style ma tang khe ni. Tai ni. Soba nai tong kha, nainaima, arbo comment le khe ya. Comment khe ya, arbo ekjon ang ek khe su, omtha ang nai tong khna bo. Abo tokhon buhkhui ni sa di ang krao ni.